Салам алейк, аялар. Къе эдебиятдин тарс чна шиирдин цӀарарилай башламишда. Бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа, битмиш ийиз лагьай къуллугъ вич гьахьтин ферлид хьайитӀа, кӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа гада, артух крар чирин ада, гъейри халкьарин арада хъсан я сейлид хьайитӀа. Аялар, ибур гьи шаирдин чӀалар я? Маиса? И чӀалар СтӀал Сулеймананбур я. Дуьз лугьузва, ацукь. Гила фикир це кван. КӀелиз чидач, кхьиз чидач а касдиз, тӀвар машгьур я адан вири дуьньядиз. Чавай и гафар гьи шаирдикай лугьуз жеда? Ильман? И гафар чавай СтӀал Сулейманакай лугьуз жеда. Дуьз лугьузва. СтӀал Сулейман. СтӀал Сулейман Дагъустандин халкьдин шаир, советрин литературадин бине кутур бажарагълу шаир, 20 лагьай асирдин нурлу гъед, чи лезги халкь вири дуьньядиз машгьур авур зурба шаир я. Къе чун гьадакай рахада. Къе тарсуна чи вилик ихьтин метлебарни ква. Сад лагьайди, СтӀал Сулейман халкьдин шаир тирдил чна субутарна кӀанзава. Кьвед лагьайди, квез адакай авай чирвилер чна гегьеншарда ва мягькемарда, пуд лагьайдини, адан эсеррал рикӀ кунарда ва абур чирдай гьевес кутада. Аялар, СтӀал Сулейманан шиирар ван тахьай, абур чин тийидай кас заз чиз бажагьат ава. Квез сифте яз адан эсеррикай ва адан уьмуьрдикай мус ван атанай? Маиса? Сулейман бубадикай заз школадиз къведалди ван атанвай. Амма вуж ятӀа заз чизвачир. Амма ам хъсан кас тирди заз чизвай. Адан эсерар чна кьвед лагьай классдилай башламишна кӀелна. А чӀавуз чирай Веледдиз шиир зи рикӀел гилани алама. И шиирда шаирдиз гьар са бубадихъ акьуллу велед хьана кӀанзава. Бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа, битмиш ийиз лагьай къуллугъ вич гьахьтин ферлид хьайитӀа, кӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа гада, артух крар чирин ада, гъейри халкьарин арада хъсан я ферлид хьайитӀа. Гьелбетда, душмандин кӀвачиз галтӀам ягъиз чир жен вичиз, партияда рехъ дуьз ишлемишиз жедайди вич велед хьайитӀа. Вад лагьай классда чна шаирдин уьмуьрдикай кӀелай малуматар зи рикӀелай садрани алатдач. Язух аял халуди малар хуьзвай тевледа дидедиз хьана. Адан диде Сулейман бубади са тахсирни квачиз рахкурнай ва и кар Сулейманан мукьвабуруз такӀан хьана. Кесиб аял иски пекерик кутуна бубадин ракӀарихъ гадарнавай. Чи чӀехи заридин уьмуьр рикӀин тӀарвилелай башламиш хьана. Дугъриданни, аялар, Сулейман бубадиз я дидедин некӀедин дад, я бубадин чан-рикӀ акуначир. Халкьдин мисалда лугьузва: буба кьейиди садра етим жеда, диде кьейиди иридра. Бес чи шаир садрани етим хьайила, иридрани етим хьанай. Адан аял вахтарикай, аялар, ни давамарда? Сулейманан къуншидал Эмина тӀвар алай дишегьли авай. Ада Сулейманаз нек гана, 7 йисуз чӀехи авуна. Сулейман 7 йис алатайла, бубади кӀвализ хутахна. Бубадин кӀвал аялрив ацӀанвай, тахай диде пис инсан тир. Ада Гьажибугъдадин лавашар Сулейманакай чинихъдай. Язух аял тевледа гьикӀ хьанатӀа, гьакӀ маларин патав тевледа чӀехини хьана. Вичин крарин, дерди-балайрин са пай бубади Сулейманан кӀулаз вегьенвай. Сулейманан бубадин кьили сер яна, ада куьчеда авай кьван къванер кӀватӀиз хьана. Сулейманан буба кьейила, тахай дидедиз амукьайди ругуд аялни къванерин кӀунтӀар тир. Сулейманан буба кечмиш хьайила, аялар, вичин шумуд йис тамам хьанвай адан? Ханума? Сулейманан буба кечмиш хьайила, адан 13 йис тир. 13 йис хьайидалай кьулухъ адан уьмуьр гьикӀ кьиле фена? Сулейманан 13 йис хьайила, са Аллагь рикӀел алай касди ам Дербентдиз тухвана. Ана ада са хузайдин кӀвале балкӀанар хуьз ва абурукай къвез ципицӀ мяденра кӀвалахар авуна. И касди Сулейманаз кьуд йис кӀвалахнатӀани, гьа виликдай хьиз Сулейманан жибинар кьикӀ-кьикӀ къекъвезвай хьиз амай. Ахпа Сулейман вичин хайи хуьруьз хтана. Ана ада чпин къуншидин кӀвале кӀвалахар авуна. Имни жегьил итимдиз утанмиш жедай кӀвалахар тир. Ахпа Сулейман Гежедиз фена. Ана ада биянар лугьудай дувулар акъудиз кӀвалахар авуна. Сулеймана ана кьве йисуз кӀвалахна ва залан шартӀар себеб яз Сулейман анай катна. Гила гьидиз акъатнатӀа генжедай Сулейман? Эрлан? СтӀал Сулейман Самарканддизни акъатна. Ада ана са шумуд йис кӀвалахна. Ахпа Сырдарьялай вацӀал муькъвел ада кьве йисуз кӀвалахна. Адаз вичин хуьруьз хквез кӀан хьайила, адаз мумкинвал хьанач, адаз пул тӀимил хьана. Бакуда хьайи ибурдикай ни суьгьбетда, аялар? Заира? Эхирни Сулейман Бакудиз акъатна. Ина лап четин шартӀара ада кьве йисуз кӀвалахна. Бакудин шартӀар эхь жедайбур тушир. Казармада авай фялейриз вириниз месер авачир, абур садбур чилерални ксузвай, фялеяр азаррикай рекьизвай. Са гуж-баладалди Сулеймана пул хчӀална, ам хайи хуьруьз хтана. Хайи хуьруьз хтайла, адан уьмуьр дегиш хьана. Ада са вич хьтин кесиб руш гьалтна, ам эвленмиш хьана. Бакудиз а вахтунда, аялар, чӀулав шегьер лугьузвай, вучиз лагьайтӀа а Бакудин кьилел гьамиша чӀулав гум жедай. Гьамиша чӀулав гум жедай. Ам мазутдин кьурди хьиз аквазвай. А вахтунда и шегьердикай халкьди ихьтин бендерни туькӀуьрнавай. За Бакудиз чар ракъурна, заз калушар хваш лагьана, заз Бакудай чар хтана, шалладин кеф квач лагьана. Хуьруьз хтайла, адан уьмуьр гьихьтинди хьана, адаз хъсанзавайни хуьре, ни лугьуда, аялар? Алина, лагь кван. Хуьруьз хтай вахт йисар са акьван регьятбур хьанач. Инава фекьийрин, девлетлуйрин гъиляй чара атӀанвай. Гьар са кӀамунавай абуру чпин тереф хуьз алахъзавай. И кар чир Сулеймана вичин эсерар ачухдиз лугьузвачир, ада халкьдин арада раиж ийизвай. Шаирди халкьдин арада авай дерди-баладивай кхьин тавун адавай акъвазиз жезвачир. Сулейманаз вичин хуьр лап мукьва тир. Сулейман бубадиз кьве дуьнья акуна. Дугъриданни, Сулейман бубадин аял вахтар гзаф четин шартӀара кьиле фена. Адахъ чил элкъуьрайди анжах халкь хьана. Чи чӀехи шаир Сажидин Саидгьасанова рикӀел хкизва. Эгер хуьре садакьа пайиз хьайитӀа, сифтени-сифте Сулейман буба рикӀел къвезва алдай виридан. Гьа икӀ халкьди хвена, халкьдин арада чӀехи хьана ам. Адаз, аялар, савадсуз инсан лугьузвай, им вуч лагьай чӀал я? КӀел чирвал адаз жедачир. Я кӀелиз чидач, я кхьиз чидач лагьай чӀал тир. Мад адаз кьве дуьнья акур кас лугьузва. Гьихьтин кьве дуьньяяр акунай адаз, Заира? Адаз Октябрдин инкъилаб жедалдини ва гьадалай гайиниз хьайи кьве дуьнья акуна. И кьве уьмуьр чара жезвай йис гьим я, аялар? Тагир? Чара жезвай йисар 1917 лагьай йис я. Яни и йисуз вуч хьайи тир? Октябрдин инкъилаб хьайи йис я. Куьгьне девирда гьихьтинди хьана адан уьмуьр? Заира? Виликан девирда СтӀал Сулеймана гьа девирдин инсанрикай, абур яшамиш жезвай шартӀарикай ачухдиз лугьузва. Судлуяр, фекьияр, девлетлуяр ва чиновникар. И эсерра шаирди вич девлетлуйриз аксир тирди лугьузва, ада кесибрин пад хуьзва. Дугъриданни, адавай эхиз жезвачир девлетлуйрин амалар ада ачухдиз лугьузвай, ада судуйриз икӀ лагьанай: Авач кьван куь чанда инсаф, са зерре мирвет, судуяр. Гьич кьабулич кесибдин гаф, тагайтӀа ришвет, судуяр. Сят 9-да куьн жеда судда, иблисди куьн твада худда. Гьахъ квай кесиб куьне кӀудда, тагайтӀа къимет, судуяр. ЦӀийи уьмуьрда, Сулейманан уьмуьрда гьихьтин цӀийивилер хьана, ада цӀийи уьмуьр гьикӀ кьабулнай, аялар? Ни лугьуда? Лагь кван, Заира. ЦӀийи уьмуьрди шаирдин яратмишунрин темаярни дегишарнава. Ада зегьметдикай, зегьметкеш халкьдикай вичин шиирар теснифиз хьана. Чи къуват, Колхозчи паб Инжиханаз теснифна. Гьа вадеда Сулеймана аялрикайни фикирзавай. Ада аялриз чпиз чирвилер къачуна кӀанзавай. Ажеб хъсан затӀ я мектеб шиирда и кар шаирди ачухарзава. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ галаз зи вил, диде, илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил, диде. Захъ галаз къугъвадай рушар, гьана авачни зи юлдашар, инсан вилиз жедан ухшар, велед хьунухь табдил, диде. Хъсан тарих кхьиз чӀуриз, жувазни са илим чириз, карандашдив вердишариз, кӀанзава заз зи гъил, диде. АкъвазайтӀа зун икӀ авам, гьарам хьуй заз на гайи мам, жедалди зи илим тамам, заз кӀани туш гьич гъуьл, диде. Сулейман халу, ви бейтер, и кардиз вун Аллагь бетер, гумир на заз икьван дердер, туш ви акьул тӀимил, диде. Баркалла. ЦӀийи уьмуьр СтӀал Сулеймана еке ашкъидивди кьабулна, адан гьар са югъ гатфар хьана. Амма девлетлуяр разизвачир, абур цӀийи уьмуьрдиз акси тир. Эхир Сулейман бубади икӀ лугьузвай: Гьа са цуькведилай гъуьлягъди агъу къачуда, чӀижре вирт. Чавай гъуьлягъ нихъ галаз гекъигиз жеда, аялар? Эрлан? Чавай гъуьлягъ судуйрихъ галаз, девлетлуяр, чиновникрихъ галаз. Девлетлуйрихъ галаз. Ацукь, баркалла. ЧӀиж Цуькведилай вирт къачузвай чӀиж вужар тир, Тагир? Халкь тир. Кесиб халкьдин инкъилаб я, цуьк инкъилаб. Гьадалай вирт къачузвай чӀижни кесиб халкь. Сулейманаз гила цӀийи жавабдар кӀвалахар хьанвай. Ада халкьдин дуланажагъдикай фикирзавай. Ада аялризни еке фикир гузвай. Адаз аялрикай ихтилатарни ийиз кӀандай. Са сеферда Сулейман буба куьчедай тӀуз фидайла, адаз бахтуникай рахазвай жегьилар акуна. Ам абуруз яб гайила, ада лагьана: Бахт лугьузвани куьне, чан рухваяр? Бахт, жуваз девлет хьана лагьана, жуваз мал-къара хьана лагьана, жуваз хийир хьана лагьана, идаз бахт лугьуз жедач. Бес бахтаварар вужар я лагьанвай ана алайбуру. Бахтаварар лагьана, ада вичин кьил къекъвей аса туькӀуьрна, яргъай хквезвай, мектебдай хквезвай аялар къалурна. Ингье, атӀабуруз килиг, гьабур бахтаварар я, абурулай бахтлу ксар мад дуьньяда авач. Бес чун гъвечӀи вахтунда чаз мектебар акунайни, фекьийри алцурариз, чав залан кӀвалахар ийиз тазвай чун хьтин гъвечӀи кесиб аялри. Гзаф кӀвалахар авур, зегьмет чӀугурбур сифте нубатда женнетдиз фида лугьуз, чун алцурариз чпин аялрив кӀелиз тадай. СтӀал Сулейманан эсерри еке чка кьазва зегьметдикай теснифнавай шиирри. Аялар, гьихьтин зегьметдикай гьихьтин шиирар чида квез? Лагь кван, Заира. Кьве вилинни экв я, фяле, гьукуматдин эвелимжи, кьве вилинни экв я, фяле, и азадвал къачур вичи, властдин дилек я, фяле. Гьар патахъай ахъайиз бер, залумариз акурла дерт, дустарин арада вич мерд, намус квай бермек я, фяле. Вири махлукьатрин арада лежбериз гзаф мукьва, гьар са юлдашдив гьар алакъа аваз вич куьмек я, фяле. Сулейман, дуьз я жаваб, фагьумдайда гуда ваз яб, винел пад вич чӀулав канаб, къене пад вич ипек я, фяле. Ацукь, баркалла. Мад зегьметдикай гьихьтин шиирар теснифнай Сулейман бубади? Расул? Зулун тумар цуниз. Эй, юлдашар, лежбер эллер, къарагъ зулун тумар къачуз, хъсан михьи мухар, къуьлер, гьарда вичин вахтунда цуз. Ацукь кар чиданда кӀвалах, чира жуваз течир кӀвалах, жез амай кьван гзаф алахъ, куьн майишат вилик тухуз. Ацукь. Зегьмет, ша чна, аялар, зегьметдикай авай мисалар рикӀел хкин кван. Гьихьтин мисалар чида квез зегьметдикай? Мегьамедрасул. Зегьмет инсандин мешреб я. Хъсан я, дуьз мисал я. Аскар. Зегьмет авачирдаз девлетни жедач. Дуьз лугьузва. Эрлан. Зегьметди инсандал баркалла гъида. Хъсанзава. Шамил, ман лагь кван са мисал. Инсандиз пехил зегьмет чӀугун патал ганва. Дуьз лугьузва. Илман, са мисал лагь кван. Зегьметди гьуьрмет къазанмишда. Дуьз лугьузва, баркалла. Ариф. Зегьметди инсан арадал гъида. Хъсанзава. Расул, нани лагь кван. Зегьметди инсан сад-садавай къакъудиз жедач. Дуьз лугьузва. Салма, нани лагь кван са мисал. Ни кӀвалахда, гьада неда, ни кӀвалахдач, гьада недач. Зульмира, нани лагь кван са мисал. Хъсан кар зегьметдалди жеда. Баркалла, ацукь. Шегьеррай хтанвай аял я, четинзаватӀани, дидед чӀал кӀанивиляй адан рикӀел мисални атана. Дугъриданни, аялар, зегьмет квачиз инсандивай, зегьмет чӀугун тавуна инсандивай са кӀвалахни кьиле тухуз жедач. Чи гьукуматдин кьил Владимир Владимирович Путина лагьайвал, зегьметдал рикӀ алайдакай халис инсан жеда. Аялар, мад гьихьтин жуьредин эсерар теснифнай Сулеймана? СтӀал Сулеймана насигьатдин шиирар теснифнавай. Ацукь, хъсанзава. Гьихьтин шиирар чида квез насигьатдин шиирар? Бязи ахмакь зегьне вацӀуз. Бязи ахмакь зегьне вацӀуз, эвичӀда улам тийижиз, чӀиж пӀузарар михьиз кьацӀуз, рахадай макъам тийижиз. Эй фукъара, вун акӀ жемир, сиве агакь тийизни мир, файда авачиз фида уьмуьр, захутни гьамам тийижиз. Аквамир ваз вун я зурба, секинз акъваз якьей цӀарба, фин герек туш акьван зарба, гьикӀ ятӀа аям тийижиз. Эй Сулейман, вун я устӀар, авайди я вахъ хурун дафтӀар, вуна лагь чаз а касдин тӀвар, мягьтел я чун гьам тийижиз. Хъсанзава, ацукь. Гила, аялар, чун килигин кван Сулейманан суьретдиз. Ачух, милайим Сулейманан суьретдай адан вири уьмуьр аквазва. Адан чинавай гьар са беришдихъ са тарих ава. И кӀвалах кьатӀана чи чӀехи устад Шагь-Эмир Мурадовани. Ада икӀ лагьанай: Къизил пешерал ван ала ширшир, кьезил шагьварди кӀелзава шиир, чӀугвазвайди хьиз дуьньядин фикир, вучиз сефил я ви пел, Сулейман? Дугъриданни ам гьахъ тир. Сулеймана гьамиша халкьдикай, гьабурун дуланажагъдикай фикирзавай, адаз гьар са кӀвалах вичин вахтунда тамам хьана кӀанзавай. Ам гагь никӀин къерехда жедай, гагь багъда жедай, гагь чуьлда. Ада икӀ лугьудай: агакьай гад гарув гумир лугьудай. Адаз гьар са кӀвалах вичин вахтунда тамам хьана кӀанзавай. Аялар, гила чна Сулейманан вичин сесиниз яб гуда. Вун са рикӀ хиркар лугьун тӀар, яшамишрай чи кьван дустар, герек тежен кьван фашистар, таракутар атӀана як. Испанидин кесиб халкьар, чи дидеяр, дустар, вахар, лугьудай гьа кӀвалахар гьар са касдиз важува. Аялар, и сесиниз яб гайи вахтунда чаз вуч чир жезва и сесинай? Чаз ам ашукь тирди чир. Ашукь тирди чир жезва. Ашукь тирди чир жезва. Мад вуч чир жезва чаз? Сесинай вуч чир жезва чаз, Эрлан? Ада вичин вири шиирар сесиналди лугьузва. Сесиналди лугьузва, сес кваз лугьузва, гьа кӀвалахдалдини ам ашукь тирдини чир жезва. Аялар, СтӀал Сулейманаз аялар гзаф кӀандай, адаз аялрикай ихтилатариз кӀандай, адаз рушарни кӀандай, ада гьабурузни фикир гузвай. Ада рушар дагъдин маралрив, жейранрив, цуькверив гекъигзавай. Ша чна рушарикай манидиз яб гун. Гьукуматдин багъдин емиш, таза тир бегьер я рушар, гатфар бере дагъда бекмиш, лап яру цуьквер я рушар. Куьн мектебдиз кӀватӀ хьухь буьтуьн, гьарда чира илим дерин, якъин чир хьухь гьукуматдин, куьн вилин эквер я рушар. Куьн мектебдиз кӀватӀ хьухь буьтуьн, гьарда чира илим дерин, якъин чир хьухь гьукуматдин, куьн вилин эквер я рушар. Баркалла, чухсагъул квез. Аялар, СтӀал Сулейманаз гзаф дустар авай. Ада абурухъ галаз гьамишанда алакъаяр хуьзвай. Сад гьабурукай чи хуьруьнви чӀехи шаир Мирзе Бутай тир. Гьадан уьмуьр ахтармишайла, адан мукьва-кьилийривай хабарар кьурла, абурун арада чӀехи кӀеви дуствал авай. Инани аквазва, кьве дуст ацукьна чпин ихтилатар абуру ийизвайди. Абуру чпи чпиз шиирарни теснифиз багъишзавай. Сулеймана багъишна Мирзе Бутаяз «Дустуниз» лугьудай шиир. Мирзе Бутая гьадазни «Зи дуст Сулейманаз» лугьудай шиир багъишна. И кьве шаирдин шииррай чи аялри гьазурнавай чӀук сегьне къалурда исятда. Салам алейк, зи азиз дуст! Зун галачиз вун меркездиз фенайни? Хабар кьур кас гьич хьаначни къецелай? ГьикӀ хьана ви кӀвалахар, лагь, азиз дуст? Хабар кьуна зи гьалдикай, зи кефият хъсан я, дуст. Ахъайда за ваз меркездикай куьгьне закон, кӀана хьи, дуст. Дагъустандин халкьарин вун арада, газетдай заз кӀел авуна чарада. Вун фейи рекьяй цуьквер цада вирида, мад ви мурад вуч ятӀа лагь, азиз дуст. Раханай захъ урус чӀалал, четин хьана тийижиз чӀал. Гаф ганай за собранидал, лезги чӀалал раханай хьи, дуст. Дустуни ви дустуникай хабар кьан, гаф атӀуни чӀук кьван. Чи чилелай вун Шалбуз дагъ хьиз кьакьан, акваз кӀан я таб кватӀа лагь, азиз дуст. Рахана куьтягьайла за, капарна заз вирида, шаир яз хкягъайла, заз жегьилвал гана, зи дуст. Терсе пулдай экъечӀнавай цуьк я вун, душманрин пеле кьадай кьуьк я вун, дагъларай вирт гъидай чӀиж я вун. Лезги бала кӀвенкӀве хьана, азиз дуст. Чир авуна дустни душман, кӀвалах тахьа, жез амай къуван, кьилел алаз партия жуван, заз тапшуругъ ганва, зи дуст. Зун жалалди хайиди вун, гаф авач, чна вучиз ви дердина кас хьанач. Вун хьтинбуруз гьич садани яб ганач, власть гила чиди я лагь, азиз дуст. Бутай, кӀватӀа фикир жуван, мягькем ая жуван ватан, СтӀал шаир Сулейманан чи гаф-чӀал сад язва, зи дуст. Ширин салам зи мецелай, хизанризни лагь кӀевелай. Баркалла, аялар. И сегьнедиз килигайла, аялар, чаз чир жезва, абур кьведни гьихьтин кӀеви дустар ятӀа ва кьведни ватандиз вафалу инсанар тирди. Чи хуьруьнви Мирзе Бутаян эсерар кӀватӀна, кьилди чапдай акъудна чи хуьруьн шаир Рейсудин Набиева. Гьадан вири эсерар кӀватӀна чапдай акъуднава. Исятда, аялар, чна Сулеймана Мирзе Бутаяз багъишнавай шиир, «Дустуниз» лугьудай шиирдин веревирд ийида. Исятда класс пуд патал пайда, сад лагьай пай, аялри. Куьне и эсердин куь вилик чарарни ква, гьа шиир куь вилик ква. Гьа шиирдай куьне кӀвалахда. Са пай аялри гьа эсердин жанр тайинарда ва ритмдин ва рифмадин жигьетдай веревирд ийида. Кьвед лагьай пай аялри чӀалан алатар жагъурда ва ранг ядай гафар авай килигда. Пуд лагьай паюнини эсердин кьилин фикир, тема ва шаирдин метлеб чирда. КӀвалахай кван. Тетрадра кхьихь къенин число, февралдин 14. Са аялди и таблица ацӀурда СтӀал Сулейманан уьмуьрдикай. Сифтегьан тапшуругъ гвай аялар, вужар тир? КӀел кван, ваз вуч жагъанатӀа. Жанрдин жигьетдай и эсер шиир я. Шиир ругуд бендиникай ибарат я. Гьар са бендина кьуд цӀар ава. Сад лагьай бендина сифтегьан пуд цӀар рифмада ава, эхиримжи цӀарцӀе редиф ава. Кьвед лагьай бендина садни пуд ва кьведни кьуд лагьай цӀарар рифмада ава. Амай кьуд бенд сифтегьан пуд цӀар рифмада ава, кьуд лагьай цӀарцӀе редиф ава. Дуьз лугьузва. КӀел, на ваз вуч жагъанатӀа, кӀел кван. Ритмадиз фикир гайила, вири бендера гьар са цӀарцӀе муьжуьд-муьжуьд слог, яни гуьже ава. И шиир Сулейман бубади гзаф шиирар хьиз гушмадин уьлчме я. Уьлчме я. Кьвед лагьай жерге, аялар, кьвед лагьай. Эрлан. Сад лагьай бендина эпитет гьатзава, ширин саламар. Кьвед лагьай бендина эпитет ава, куьгьне закон. И бендина метафора ава, закон кана, закон амач лагьай чӀал я. Шаирдин мана ачухарун патал, ам деринарун, ам патал буйругъ гафар ишлемишнава, кӀвалах таха жезмай кьванни. Буйругъдин гафарни ква, кӀвалах таха лугьузва, яни буйругъ гузва ада вичин дустуниз. Пуд лагьай пайни, аялар, пуд лагьай тапшуругъ. КӀел кван. Сулеймана Мирзе патай яз вич Москвадиз финикай, вичиз акур крарикай суьгьбетзава. Чаз шиирдай и кьве шаирдин арада авай дуствилин алакъайрикай, абурун фикирар сад тирди чир жезва. Кьведан фикирар сад тирдини чир жезва. Сулеймана эхиримжи бендина Мирзе патаяз меслят къалурзава. Ватан патал кьунвай рехъ давамарун меслят къалурзава. Кьве шаирдизни ватанпересар лугьуз жеда. Дуьз лугьузва, баркалла. Аялар, за квез кӀвализни кӀвалах тапшуругъ гайи тир. Гьихьтин тапшуругъ гайи тир кӀвализ, Эрлан? Куьредин хабарар газетдай СтӀал Сулейманан гафар акъудиз. СтӀал Сулейманан гафар акъудиз, гьакӀни макъалайрикай малуматар гьазуриз, малуматар гьазуриз. Ваз гьихьтин малуматар жагъана, кӀел кван, Эрлан. Эхиримжи ирид лагьайни муьжуьд лагьай нумрайра Куьредин хабарар газетрин сад лагьай чинай хабарар. Куьредин хабарар газет СтӀал Сулейманан гафарилай башламишзава: Жуван халкьдиз, жуван намусдиз хьиз вафалу хьухь. Газетдин сад лагьай чина Абидин Камилова акъуднавай шаирдин кӀвал-музей арадал хкизва. Макъаладин кьетӀен чка кьазва. И макъалада чи райондин кьил Нариман Шамсудиновича кьиле тухузвай оргкомитетдин заседанидал кьиле фидайдикай суьгьбетзава. И заседанидал оргкомитетдин членри чпиз ганвай тапшуругъар гьикӀ кьиле акъуднаватӀа суьгьбетна. Заседанидал иштиракчийрини малуматриз килигайла, кӀвал-музейдин эцигунрин чӀехи пай кӀвалахар куьтягь хьанва. Къенепатан кӀвалахар давам жезва. Заседанидал гьакӀни Лидия Сальскаяди музейдин виликан макет арадал хканвайдакай суьгьбетна. Заседанидал райондин культурадин начальник Майрудин Бабахановича шаирдин музей патал экспонатар кӀватӀунин давам жезвай лагьана. Эхирдай Нариман Шамсудиновича пулунин харжар чпел къачуна, Территория добра фондуниз чухсагъул лагьана ва комитетдин членриз цӀийи тапшуругъар гана. Чи чӀехи шаир Сулейман бубадин музей виридалайни гуьрчег жедайдак чна умуд кутазва. Баркалла, хъсанзава. Мад низ вуч гьихьтин макъалаяр жагъана, Аслан? Газетдин сад лагьай чина сайтдай хабарарни ганва. И макъалада Нариман Шамсудиновича 12 кас кьабулайди малум жезва. Атанвай ксар гьардахъ са дерди авайбур тир. Нариман Шамсудиновича виридан арзайриз фикир гана ва абуруз дуьз меслятар къалурна. Къуй вичихъ халкьдин рекье къуллугъ ийидай чандин сагъвал хьурай. Баркалла. Мад ваз вуч жагъана, Эрзигьана? Куьредин хабарар газетдин эхиримжи нумрадин кьвед лагьай чиниз цӀийи рубрика акъатнава. «Лезги чӀал: дуьз рахан, дуьз кхьин». И макъала кӀелайла, заз зи дидед чӀал мадни кӀан жезва. Суьгьбетдин автор Хазран Кьасумова лагьайвал, къекъуьн дуьз поворот лугьуз хьайитӀа, чаз чи чӀал якъин чир жедач. Бес кроссвордни лезги чӀал патал тушни? Заз жуван фикирни лугьуз кӀанзава. Гьайванри, къушари чпин чӀал дегишарзавач. ДегишарайтӀа, за фикирзава, абур хаталувилик акатда. Бес чун хаталувиликай ни хкудда? Зи дидед чӀал за хуьда. Баркалла. Инал кӀел кван. Заз «Куьредин хабарар» газетдай хуш хьайиди Шарвили эпосдай тамашаяр кьиле физва малумат я. И малуматда тамашаяр кьиле физвайдакай суьгьбетзава. Жуван школадин аялрин шикилни акурла, им лап шад жедай кар я. Шарвилидикай тамаша чи школадин уьмуьрда еке вакъиа я. Адаз тамашуналди тух жезвач. Чаз разивилин чухсагъул лугьунин гафарни хквезва. Лезги чӀаларай методист Назират Магомедовнадин чан сагърай и кар тешкилай. Бес чаз ана чир хьайи кьван чи адетар, цӀийи гафар. Зи фикирдалди, им жуван дидед чӀал хуьн ва кӀан хьун я. Баркалла. Ванис авазва чӀугуна? «Куьредин хабарар» газетдин эхиримжи нумради чун лап шадарна. И нумрадин кьуд лагьай чиниз курхуьруьнви, Санкт-Петербургдин чемпион кьил гана макъала акъатнава. И макъалада «Радогор» тӀвар алай спортдин турнирда 100 касди иштиракна. Ана иштирак авур чи хуьруьнви, зи халадин гада Набиев Марат жергинин сабадай гъалибчи хьана. Пьедесталдал хкаж хьайи Марата «Сагърай, лезгияр» лагьанвай. Алай вахтунда ам Москвада кьиле фидай вири Россиядин акъажунра иштирак авун патал командадик кутуна. Ам неинки чи лезги, чи хуьруьн, гьакӀни вири Лезгистандин дамах я. Къуй вичихъ агалкьунар хьурай. Хъсан я, ацукь. Аялар, лезги чӀалал, дидед чӀалал акъатзавай газетар куьне кӀелзава, квез баркалла. Чи тарсуниз герек чавай гьана гьихьтин малумат акъудиз жеда? Эрлан. Ана СтӀал Сулейманан гафар ава: жуван намусдиз жуван хуьх вафалу хьухь. Жуван намус хьиз, жуван халкьдиз, намусдиз хьиз халкьдиз вафалу хьухь лугьузва. Жуван намус я хуьдатӀа, жуван халкьни гьакӀ хвена кӀанда лугьузва СтӀал Сулеймана. Гьа и гафаралди чавай гила вуч лугьуз жеда? Гьи, вуч субутар жеда, аялар, чавай? Заира. СтӀал Сулейман халкьдин шаир тирди, ада халкьдикай гьамишанда фикирзавайди. Ариф, ша кван экъечӀ кван доскадал, на вуч кхьена килигин кван чун. КӀел кван. Сад лагьай суал тир ви? Гьина ва мус хьана? Мус хьана? Шаир Агъа СтӀалдал 1862 лагьай йисуз хьана. Хьана, дуьз лугьузва. Кьвед лагьай цӀар? Ада гьинра кӀвалахна? Шаирди Бакуда, Дербентда, Грозныйда, Грозный шегьерда кӀвалахурди я. Шиирар кхьиз мус башламишна? Башламишна. Сад лагьай шиирдин Сад лагьай шиирда 1890 лагьай йисуз. Шиирар кхьиз башламишна. Сад лагьай шиирни Билбил, дуьз лугьузва. Девлетлуйриз акси шиирар. Девлетлуйриз, чиновникар. Девлетлуяр, чиновникар. Кавхадиз кхьиз жедайвал, судуярни, дуьз лугьузва, инал гъалатӀни квахь туькӀуьр. Насигьатдин шиирар. Веледдиз, Итимвал хъсан я, нубатсуз рахамир. Мус кечмиш хьана? Ва гьина кучукна? Амма 1937 лагьай йисуз Махачкъалада Каспий гьуьлуьн къерехда кучукнава. Дуьз лугьузва, баркалла. СтӀал Сулейманаз кӀелиз, кхьиз чидачиртӀани, ам вич Аллагь патай, тӀебиатди адаз зигьин, акьул, кьатӀунар ганвай. Адаз герек чкадал герек жавабни жагъизвай. И сеферда гьадан дустариз адавай куьмек кӀан хьана. Инал сегьне чӀук эцигда чна. Сулейманан жаваб я йифизни къвемир, я юкъузни. Ша кван, аялар. Салам алейк, Сулейман. Алейк салам, дуст. Хуш гелди, вун атуй, рагъ атуй. Вун чи патариз акъатна хьи, ви кӀвачерик ракь вегьедани? И йикъара зал ви дуст гьалтнавай. Ада ваз саламар ракъурзавай. Адаз и патарин са яц кӀанзавай. Жез хьайитӀа, ада ваз жагъур лугьузвай. Я ярудин тахьуй, я чӀулавдин тахьуй, я лацудини, я ришидини. Я дуст, ам четин кьулухъ туш хьи, яцар чи патара гзаф ава. Вуна адаз лагь, за вичин кьулухъ вичин кьилиз акъуднава. Ам зурбади я, я лацудини туш, я чӀулавдини, я ришидини туш, я рехидини. Атана хутахрай, амма я йифизни татуй, я юкъузни. Чи СтӀал Сулейманаз, аялар, халкьдин патай гьуьрмет авайди, ватандин патай гьуьрмет авайди чавай квелди къалуриз жеда? Адан тӀварар чна гьинриз ганва? Маиса? Адан тӀвар райондиз ганва. Мад, Заира. Адан кӀвачихъ гимини гала. Гими ава, лугьузва ледоход, муркӀар ада хазва, муркӀар хазвай, цӀийи рехъ туькӀуьрзавай гимидизни ганва СтӀал Сулейманан тӀвар. Бес тӀварбурни, аялар, гьакӀан дуьшуьшдин кӀвалах туш. Вучиз лагьайтӀа, атӀа куьгьне девир авай вахтунда, инкъилаб хьайи вахтунда Сулеймана тӀимил зегьмет чӀугунайни, тӀимил ада женг чӀугунайни девлетлуйрихъ галаз, куьгьне ктӀай адетрихъ галаз, ада цӀийи рехъ авунай, гьанани ада муркӀар хана, куьгьне адетар тергна, гьадани цӀийи уьмуьрдик, цӀийи гележегдик вичин умуд кутазва, халкьдизни ада гьаниз эвер гузва. Гьанани чавай гьакӀ лугьуз жеда. Мад СтӀал Сулейманан тӀварар, Тагир. Адан тӀварунихъ чи театр гала. Чи лезги драмтеатрни СтӀал Сулейманан тӀварцӀихъ гала. Аскар. Адан тӀварунихъ Махачкъалада парк, Бакунал тӀвар эцигна. Паркни гьадан кӀвачихъ гала, дуьз лугьузва. Эрлан. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ гзаф куьчеярни ава. Куьчеярни гала, дуьз лугьузва, баркалла. Чи ватандин, аялар, чи гьукуматдини, чи кьиле акъвазнавайбуруни адаз еке къимет ганва. 1934 лагьай йисуз съезд хьайила, гьанал адаз чи урусрин шаир Максим Горькийди гьихьтин тӀвар ганай, Ханумка? Адаз чи урус шаир Максим Горькийди 20 лагьай асирдин Гомер лугьудай тӀварни гана, им чӀехи тӀвар я. Адаз гьакӀни гьа йисуз Дагъустандин халкьдин шаир лугьудай тӀварни ганва. Ва 36 лагьай йисуз, 1936 лагьай йисуз адаз Ленинан орденни ганва. Аялар, адан рехъ давамарзавай аяларни чаз ава, гьа Сулейманан рехъ давамарзавай шаирарни ава, гьабурукай гьадан хуьруьнвиярни ава, сад гьадан вичин хва тир СтӀал Мусаиб, вичин хтул исятда авай Лидия Стальская, Фейзудин Нагъиев, Сажидин Саидгьасанов, Майрудин Бабаханов, ана чаз шаирар гзаф ава. Чи аяларни ава гьадан рехъ давамарзавай. Гьабурун эсерарни, гьабурун чпин шиирарни кхьенва. Абур кьилди кӀватӀалар я, кӀватӀал яз гьа Сажидин Саидгьасанова «Алмаздин къашар» тӀвар гана, гьа чи аялрин, чи мектебдин аялрин шииррин кӀватӀал акъуднава. Гьа и кӀватӀалда, аялар, чи классдин аялрини иштиракнай. Эрзи, гьихьтин шиир теснифнай вуна? Чан чубарук. Вун хъфидай вахт жезава, тади ийимир, чан чубарук. Ви сесинихъ вил галама, са мани лагь, чан чубарук. Экуьнахъ фад зи дакӀардихъ чархар ягъиз элкъведай вун. Ширин-ширин мани лугьуз, фад ахварай авуддай зун. Яргъал рекье гьатзава вун, ваз югъур хьуй, чан чубарук. Вахъ вил галаз тазва на зун, сагъдиз хъша, чан чубарук. Баркалла. Эрлан, вуна гьихьтин шиир теснифнай? За «Гуьзел гатфар» шиир теснифна. Акъатна кьуьд яргъи йифер, хьана гатфар шад я рикӀер, амач хъуьтӀуьн къаяр, мекьер, атана чаз гуьзел гатфар. Хас янавай къацу чуьллер, марфари чуьхуьзва чилер, къушари тазва ширин сесер, атана чаз гуьзел гатфар. Акъатна хъуьтӀуьн яргъи йифер, акъатна хъуьтӀуьн яргъи йифер, кеспидик квай вири эллер, шадар ийиз элдин рикӀер, атана чаз гуьзел гатфар. Гзаф хьана чими йикъар, мугьман хьана чаз суварар, абурукай сад Яран сувар, гваз атана азиз гатфар. Баркалла. Арифан теснифнава са шиир, кӀел кван. Яр ашукь я. Ашукьдин чуьнгуьр, мерд касдиз суьндуьр, сусазни дуьгуьр, хупӀ яр ашукь я. ХъуьтӀуьз мекьи йикъар, гатфарин шагьвар, зулуз мекьи чаткьар, хупӀ яр ашукь я. Баладиз диде, дагълариз дере, къанавдиз тере, хупӀ яр ашукь я. Мугьмандиз салам, мехъериз макьам, угъридиз вагьрам, хупӀ яр ашукь я. Баркалла. Аялар, фикир гуз кван чна шииратдин къеледиз. Чи шиират къеле яз хьайитӀа, чи шаирри теснифнавай гьар са шиир и къеледин цла авай къван я. Ингье инал шаиррин тӀварарни ала. Чи аялрин тӀвараризни лув гуз кӀанзава и къеледа са къван жедайвал, гьабуру чпи теснифнавай шиирарни гьа и къеледа жедайвал. Ша кван, аялар, Эрзи, на ви лиф алкӀур кван. Аялар, СтӀал Сулейманан уьмуьр ва адан яратмишунар дегьне гьуьл я. Чун гьикьван гьадан деринриз гьахьайтӀани, чаз гьанай цӀийи малуматар, цӀийи шейэр аквада. Амма гьайиф хьи, чи шаир 1900 37 лагьай йисуз рагьметдиз фена, ам чи халкьдин арадай акъатна. Гьам рагьметдиз фейи вахтунда адан дуст чи хуьруьнви Мирзебутаяз хажалат хьанай. Ада гьадаз шиирни бахшна. КӀелин кӀан чна, Аскар, а шиир. Гьихьтин шиир теснифнавайда? Сулейман кьейила. Чал агакьна чӀуру хабар, кӀвачел кьалтна вири халкьар. Вуч хьана жал ави азар, ватан туна фена юлдаш. Шад-хурам яз авай гьалар, кӀуз акъатна хьана къабар. Чи вилерай атай накъвар, чилериз кьван фена юлдаш. Гьукуматдин кьилин орган, кандидат яз чи виридан, депутат яз къаланай кьван, гьа югъ туна фена юлдаш. Вун галачиз цӀада сади, кӀвалах вилик гьикӀ тухуди, Бутай галаз ави ерин, кьадайбур мад жагъид, юлдаш. Чи СтӀал Сулейман бубадиз чавай гьихьтин хесетар гьада кватӀа, чна кхьин ква, куь вилик ичер ква, ичерни дуьшуьшдин кӀвалах туш, аялар, ада вичин рикӀ алай емишар ялдай ичер. Ада вуч Москвадиз съезддал фидайлани, вичин багъламадик кутуна ичер тухваналдай ина Москвадиз кьван. Ада колхозчи паб Инжиханан тариф ийиз, гьадакай шиир теснифдай вахтундани, ада гьадазни шиирни туькӀуьрна ва гьадазни ич тухваналдай гьада. Гьа и квев гвай ичерал кхьихь кван гьадаз хас хесетар, лишанар. Ша чна гьадаз шад жедайвал, адан руьгьдизни шад жедайвал чна инал эцигин кван ичер гьадан къвалал. Ша кван, Маиса, на вуч кхьена, кӀел кван. Вичин халкьдиз вафалу тир. Ам вичин халкьдиз вафалу тир, дуьз лугьузва. Ханума, на вуч кхьенва? Аялрал рикӀ алай. Адан аялрални рикӀ алай, дуьз лугьузва, баркалла. Ацукь, Эрзи, вуна вуч кхьена? Ам ватанперес инсан тир. Ватанперес, ватан кӀани, ватандиз вафалу кас тир, дуьз лугьузва. Заира, вуна вуч кхьена? Ам инсанперес кас тир. Инсанперес, инсанар кӀани, гьамиша халкьдикай фикирдай, халкьдин арада авай. Ада вич садрани халкьдивай чара ийидачир. Баркалла. Эрлав, вуна вуч кхьена? Адан зегьметдал рикӀ алай. Зегьметдал рикӀ алай. Шамил? Ада кесибрин тереф хуьзвай. Гьамиша кесибрин тереф хуьзвай, дуьз лугьузва. Илма, на вуч кхьена? Адаз гьахъвал кӀандай. Гьахъвал кӀандай, дуьз лугьузва. Ариф? Ам хъсан насигьатчи тир. Насигьатчи, акьалтзавай несилдиз, аялриз, атӀанлай чӀуру хесетар квайбуруз ада насигьат гузвай. Дуьз. Расул, на вуч кхьена? ТӀебиатдал рикӀ алай. ТӀебиатдални рикӀ алай, адаз тӀебиат гзаф хуш тир, адаз тӀебиатда къекъвез кӀандай, ада вичин шиирарни, аялар, тӀебиатда къекъвез-къекъвез теснифзавай. Дуьз лугьузва. Аскар? Адан халкьдихъ рикӀ гудай. Халкьдихъ гьамиша адан рикӀ гузвай. Баркалла. Аялар, СтӀал Сулейманаз маса шаирри, маса устадри гьабуру чпин фикирарни лагьанва. Куь вилик конвертар ква, чун килигин кван, гьабура вуч кхьенватӀа маса шаирри. Ханума. Урусрин чӀехи гьикаячи Максим Горькийди Сулейманакай икӀ лагьана: Заз ва заз чизва, са завай амайбурузни ашукь Сулеймана лап еке эсер авуна. И кӀел-кхьин течидай, амма акьуллу кьуьзуь касди президиумда ацукьна вичин шиирар яратмишиз гьикӀ кушкуш ийизватӀа ва ада 20 лагьай виш йисан Гомера гьикьван хъсандиз абур кӀелнатӀа акуна. Хъсан я. Заира. Азим Аминагъаеван гафар. Вун, Сулейман, чи дамах тир, зи наз тир, душмандин кьве вил акъудай вун цаз тир, чи япара авайди ви аваз тир, вун галачиз кьиле фин чун мусалди. Эрзи. Гьамзат ЦӀадасади лагьанай дуст Сулейманакай: Ракъинив кьван хкажна чи властди, гьисснатӀани баркаллаяр, гьуьрметар, кӀвачел шални шалам хвена а касди, дегишарнач лежбервилин хесетар. Хъсан я. Шамил, ви конверт квачун кван. Багатир Мегьамедов. Горькийди вич баркаллу тир Гомер я, лагьана вун 20 лугьудай асирдин. Вун чешне я, пас такьадай гевгьер я, несил патай кар-кӀвалахда девирдин. Баркалла. Илима, вунани кӀел кван, вуч аватӀа? Юсуп Капалаев, лак шаирдин гафар. Гваз ялавлу гаф ашукьдин яракь тир, кардик кутаз гьам къилих, гьам ахлакь тир, вич саламат, мягькемвилиз саракь тир, халкьдиз мани, чӀал лагьай вун, Сулейман. Баркалла. И кӀвалахдалди чаз чир жезва, аялар, маса шаирри, маса писателри, урус писателрини адаз еке къимет гузвайди, адан яратмишунриз, ам виридан рикӀел алайди. Аялар, чи тарсуна квел четин гафарни гьалтун мумкин я. Чна кӀелай шииррай гьадан квез ван тахьай гафар. Ахъая исятда куь гафарганар. ГьикӀ четин гафар. Депо, поездар, вагонар туькӀуьрзавай чка я. Ферлид, акьуллу лагьай гаф я. Сейли, машгьур, тӀвар-ван авай лагьай гаф я. Мирвет, инсаф лагьай гаф я. Гъейри, маса чара лагьай гаф я. Куьн куьтягьнани, кьилер хкаж хьуй, аялар. Къе тарсуна чун ни яратмишунрихъ галаз таниш хьанай? Лагь кван, Ханума. Чун къе СтӀал Сулейманан шииррихъ галаз таниш хьанвай. Шииррихъ галаз, гьадан къаматдихъ галаз таниш хьанай. Аялар, СтӀал Сулейман гьихьтин кас тир, куьне инал хъсандиз къалурнава ичерани. Ам ватанперес инсан тир, амма инсанперес инсан тир, адан рикӀ алай. Гила чавай лугьуз жедани, аялар, ам халкьдин шаир я лагьана лугьуз жедани, Илма? Гила чавай ам халкьдин шаир я лугьуз жеда. Халкьди адан рикӀ гузвай, гьамиша халкьдин рикӀелни ам алай. Аялар, квез кӀвалин кӀвалах. Чна чи мектебди Шарвили эпосдай сегьне эцигнай. Гьа сегьнедикай куь фикирар Лезги газетдиз, куьне гьадакай макъала кхьида. Аялар, алай йис тӀебиат хуьнин йис я. Гьа иниз килигна, чи зурба шаир Сулейманан тӀвар алай чи район чна михьиз хвена кӀанда, ам чна гуьрчегарна кӀанда. Им вуч лагьай гаф я, чавай гьадак чи пайни кутаз жезва. ГьакӀ хьайила гьар са инсанди сифтени-сифте жуван кӀвал, жуван гьаят, жуван куьче, мягьле, жуван хуьрни кваз безетмишарна кӀанзава, гуьрчегарна кӀанзава. Гьам чи районни вири гуьрчег хьана, безетмиш хьана лагьай гаф я. Аялар, са сеферда мад рикӀел хкин СтӀал Сулейманан гафар. Ада лугьузва: балкӀан катда, чуьл амукьда. Ибур вуч лагьай гафар я? Инсан уьмуьрда амукьдач лугьузва дуьньяда. Инсан амукьдач, амма вуч амукьда? Гьадан, гьада авунвай кӀвалахар, хъсан гьадан кӀвалахар амукьда. Гьавиляй лугьузва, къацу чуьл амукьда, гьада авунвай кӀвалахар амукьда лагьай гаф я, аялар. Аялар, куьне СтӀал Сулейманан шииррай чна конференциядиз гьазур жедай шиирар чир. Куьне къведай тарс за гьикӀ къе ачухарнатӀа шиирдалди, къведай тарс куьне ачухарда Сулейманан шиирдалди. Гьазур хьухь гьа шиирарни чир кӀвалера. Тарсунай квез чухсагъул, куьне хъсан иштиракна, квез за хъсан сегьнеда иштирак авурбуруз, шиирар лагьайбуруз вадар язва, муькуь аялризни чна виридаз къиметар яда. СтӀал Сулейманан ктабар гваз, шииррин кӀватӀалар гваз, аялар, чи аскерар дяведизни, Ватандин ЧӀехи дяведизни фенай. Сад гьадан хва СтӀал Мусаиб тир. Адаз ацукьай кӀвалахни кӀан хьаначир, вичин хушуналди фена, дяведин цӀуз гьахьнай гьам, ада вичин чанни гьана ганай. Къе чна тарс Яру аскердиз лугьудай манидалди акьалтӀарда. Къенин юкъуз я чун гьазур душманрин гъур акъвазиз. Къенин юкъуз я чун гьазур душманрин гъур акъвазиз. Гьар са душман ийиз зур-зур, гъурал еке къван эцигиз. Гьар са душман ийиз зур-зур, гъурал еке къван эцигиз.